Bienvenidos nuevamente a mi canal. El día de hoy les voy a mostrar el destapado y un pequeño revisado a estos audífonos inalámbricos Bluetooth que encontré en Amazon. Aquí el ítem, el precio es de 17 euros solamente para estos audífonos inalámbricos. Obviamente no es un reemplazo absoluto a los AirPods de Apple, pero son una solución excelente para las personas que quieren hacer ejercicio y no quieren pagar una gran cantidad de dinero. Así que arrancamos con el video. Lo primero es que estos audífonos vinieron en una caja relativamente pequeña. Más o menos pueden ver la medida de la caja. Aquí como viene, versión Bluetooth 4.0. Tiene Hi-Fi, que es audio de buena calidad. En standby te puede durar hasta 200 horas, 6 horas hablando y 4 horas reproduciendo música. Y dura aproximadamente 1 hora para cargar. Y su transmisión a distancia, como dice aquí, es de 10 metros. Los audífonos son Riverson. Y bien, dice que es resistente al agua, entre otras cosas. Bueno, empezamos con el destapado. Los audífonos traen las pequeñas almohadillas de reemplazo. Trae 4. Y trae estos pequeños ganchitos que son totalmente de goma para sostenerlo. Estos ganchos van sujetos al audífono dentro de la oreja. Cargador, el cable, mejor dicho, micro USB. Y aquí tenemos los auriculares. Son relativamente cortos, lo que es bueno. Aquí están magnetizados. Y aunque se ven bastante bien, se siente que son totalmente en aluminio. Son bastante ligeros. Aquí tenemos el pequeño control, cargador USB, aquí. Y el botón de volumen, de encendido y de tomar las llamadas, además de apareamiento. Aquí dentro está el micrófono y está un pequeño LED que nos indica las distintas funciones. Para configurarlo hacemos lo siguiente. Estamos aquí en la parte de Bluetooth en el celular. Obviamente hay que activarlo. Entonces, dejamos presionado el botón central el tiempo que empieza a parpadear rojo. Ahí se puso rojo y azul. Está parpadeando de ambos colores. Aquí le damos escanear. Inmediatamente lo encuentra. Le damos. Ahí está apareado. A veces pide un código. Puede ser 1, 2, 3, 4, 5 o 00000. Aquí ya está funcionando. Está conectado. Bastante sencillo, muy fácil. Vamos ahora a hacer una prueba de audio. Aquí está reproduciendo. Hay un indicador cuando el volumen está al máximo.
La calidad del audio me parece excelente, tiene brillo y tiene un bajo aceptable para el precio, obviamente, y para el tipo de diseño que tienen los audífonos. Me parece una excelente opción. Solamente por 15 euros usted puede tener una solución para escuchar música inalámbricamente y hacer ejercicios. Se los recomiendo. Si les gustó el video y les sirvió, suscríbanse a mi canal y vean los demás videos que tengo que son bastante útiles. Gracias y hasta luego.